lòng thương sờ lại đấy, lòng thương sờ lại, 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 lòng ក្រុងអស់វិញក្នុងហុកសិបហុកសិបជាងណាណាណាណាផ្លែនគឺសុំឲ្យសុំលើ5 ឆ្នាំអឺអាយរីច្បាប់សុំឲ្យដឹងវិញទៅតឹងមែនតើហ្នឹងគឺអាចទៅបីអ្នកគូគាត់ទៅរៀបចំណានៅជុំវិញយើងណាណា Yeah.
Hot riddle. Good morning.
ក៏បាននិមន្តមកកាន់វត្តកែវមរកតនេះក៏ដោយធ្វើដំណើរពី
ហើយមកកម្មក្នុងដំណាក់ដើម្បីចូលរួមពិធីបុណ្យឯកនឹងជុំអន្តរសាសនាអន្តរប្រសងអន្តរជាតិហើយក៏នឹករលឹកជ្រាបឱកាសក្នុងនាមតំណាងព្រះសង្ឃតំណាងពុទ្ធិកាសមាគមព្រះសង្ឃដូចជាលោកគ្រូសុំវាសនាមានប្រសាសន៍លើកឡើងចឹងដើម្បីសួរសុខទុក្ខដល់ព្រះសង្ឃ កងនៅរងវត្តកែមរកតក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទយើងជិតឆ្ងាយក៏តែងតែមកឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងដល់វត្តកែមរកតនេះដើម្បីធ្វើបុណ្យធ្វើទានជាការជួយកសាងស្ថាបនាវត្តនេះឲ្យបានល្អប្រសើររុងរឿងទៅមុខទៀតណាដូច្នេះហើយក្នុងកាលៈទេសៈដែល ប្រព្រឹត្តទៅដោយមានស្ថានភាពកូវីដឬក៏នេះក៏ដោយគ្រប់ទីកន្លែងក៏ក្នុងរយៈកាលឆ្នាំ2020នេះក៏បុណ្យទានតូចធំហ្នឹងក៏កន្លែងខ្លះទៅក៏ផ្អាកនៅសូម្បីតែពុទ្ធិកាសមាគមប្រសង់ខ្មែរសរតម្រិចដែលគ្រោងធ្វើពិធីបុណ្យមហាវិសាខបូជានៅវត្តត្រៃរតនារាមឆ្នាំ2020ហ្នឹង នឹងក៏ប្រាកដឆ្នាំ2020កន្លងហើយនឹងក៏ប្រាកដទៀតណាដោយស្ថានភាពមិនរួចអើយទីវាបនសម្ដែងសង្រ្គាមជួនណាតក៏ប្រាកដបណ្ដេញឆ្នាំ2023នេះគម្រោងធ្វើបនមហាសាខបូជាសុខត្រៃម្ដងហ្នឹងនៅវត្តខណ្ឌយារាមទីក្រុងចាក់សិនវៀលក៏លើកទៅខាងរដ្ឋចាក់សិនវៀលម្ដងញាតិញោមហ្នឹង ហើយនៅវត្តស្ថានភាពអត់ខ្លាំងបដូរទេឆ្នាំ2023ថ្ងៃទី20 2021ថ្ងៃទី21ថ្ងៃទី22ថ្ងៃទី23ថ្ងៃទី24ថ្ងៃទី25ថ្ងៃទី26ហ្នឹងជួបជុំព្រះសង្ឆពុទ្ធបរិស័ទយើងក្នុងសារវត្តអាមេរិកហ្នឹងធ្វើមហាសាខបូជាសូត្រប្រត្រៃម្ដងនៅវត្តខណ្ឌយារាមទីក្រុងចាក់សិនវៀលនៃរដ្ឋផ្លរីដាបាទហើយឆ្នាំទៅមុខទៅមុខទៀតនឹងមានធ្វើសម្ដៅទៅតាមវត្តមានទៅខាងណតក្រឡៃណាអញ្ចឹងណា វត្តអង្គធំណាបាទនៅតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងដូច្នេះខ្ញុំមកកើតឡើងមកភាពមុននឹងសម្ដែងផតទេសនានៅសូមត្រេកអររំភើបជ្រះថ្លានឹងពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសបរិយាជនបច្ចាវតការប្រសង់គ្រប់អង្គគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទយើងមានសភាជ្រះថ្លារក្សាការពារនៅវត្តអារាមធ្វើបុណ្យធ្វើទាននឹងជានិច្ចកាលក៏ដោយមិនបោះបង់ ក៏ជាកិច្ចមួយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងបំពេញកងកាយកុសលនឹងទទួលយកនៅអានិសង្សក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពហើយដល់យើងមើលឃើញថាជីវិតសង្ខាររបស់មនុស្សសពសត្វយើងទាំងអស់គ្នានៅប្រព្រឹត្តទៅក្នុងត្រៃលក្ខណ៍ទាំង3គឺអនិច្ចំទុក្ខអនត្តាប្រែប្រួលមិនទៀងទាត់ក៏ផ្លាស់ប្ដូរណាស់ក៏ហើយមកភាពក៏ធ្លាប់ស្គាល់លោក អតីតប្រធានវត្តអញ្ចឹងណាឥឡូវនេះក៏បានធ្វើមរណកាលទៅពេលនេះអនិច្ចតាធម៌មិនទៀងទេដូច្នេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ខំប្រឹងប្រែងធ្វើបុណ្យធ្វើទានតិចក្តីច្រើនក្តីតាមលទ្ធភាពតាមកាលៈទេសៈហើយនឹងអនាគតមានការពង្រឹងឬក៏ពង្រីកវត្តនេះក៏សាងវត្តឲ្យបានធំធំទេសូមតែ គុណបុណ្យប្រាថ្នាត្រៃគុណបុណ្យទាំងអស់សទ្ធាចិត្តជ្រះថ្លារបស់យើងញាតិជាមួយនឹងគណៈកម្មការណានឹងអត់ធ្មត់នឹងតស៊ូក៏នឹងអាចពេលណាមួយបានសម្រេចក៏មានដែរញោមណាបាទយើងសូមឲ្យបានសម្រេចដោយបំណងប្រាថ្នាបាទហើយតទៅនេះទៅខ្ញុំកាលណាមកភាពក៏សូមសម្ដែងនៅអានិសង្សដែលប្រតិជន ប្រសងគណៈកម្មការយើងបានអនុញ្ញាតព្រះអាត្មាធៀបនិមន្តមកនេះមកសួរសុខទុក្ខទេញោមណាដែលឆ្លៀតប៉ុន្តែបានអនុញ្ញាតឲ្យសំដែងខតទេសនារឿងអានិសង្សមហាវិសន្តោជាតក៣កណ្ដដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងបានស្ដាប់តាំងពីកណ្ដទី1រហូតដល់កណ្ដទី13នេះតើការស្ដាប់មួយកណ្ដក្តីពីរកណ្ដក្តី៥កណ្ដក្តីឬក៏១៣កណ្ដក្តីនឹង បានអានិសង្សយ៉ាងណាយ៉ាងណានៅក្នុងអានិសង្សនេះគឺលោកសរុបនៃអានិសង្សរបស់អ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ហើយការស្ដាប់នៅអានិសង្សនៃមហាវិសន្តោជាតក១០នេះមិនមែនត្រឹមតែពុទ្ធបរិស័ទជាគ្រហស្ថ
đã đáp nâng bàn bôn bàn thọ tế xong bây giờ bà xong dưỡng bị khổ xong mà nế chia bọc bà chết là xong tên cái đấy rồi còn sử đáp cái đấy nó ta bàn ăn thì xong được ổn nâng bàn ăn thì xong tăng bà xong bàn ăn thì xong tăng bà hót đây chỉ đáp dọc cho tục đáp nâng cao sử đáp bà khó tế xong nế chưa bị xét mà hai vị xong đó chỉ đọc bà tăng đọc bày can bà to từ nick nhóm các bạn mà phiền nên xôm sập tai đại cả án nó phiền phết nên mà bạn kiếm được bị chạy ấy khó trâu giang này giờ nãy xôm người ta khăn tay phải tố bỏ xôm chậm rãn po sập tai nó luôn được riêng khăn cả na được ban tổ cất nên xua tiền vào lô ban soi sọc sập mặt chia ở là đấy lôi cho giúp cho cha phê vật lô cả ban mò ca chia pháp và rô mộc sát miên tê chia nộp hiếp ai bằng cạp sát sở trấu clock light nâu an nộp hiếp này của con nốt môi tiết ai xuôi xa có để nâu ai bảo tệ na ná đây có hồ chùa mong chỉ môi xuôi ở co không nông phẹn là co đây pháp mạng hạc sát nốt rư ai môi tiết sân co để vô tụt đôi vì miên vật sát đó rong rương trái phê tăng nít co ở trái tế ở nay đây phong là để sống để luôn ban cổ rộp bù chia sẽ đáp bà thông mà vì xe tê sơ na pra mạng hà vi sụt đôi chia đọc căn tô sơ phố nụ an hê mạ văn tăng lập bất vai dê phô chiên tê bà nà sa nà rì a tì bái chia sức đầy tài dê nà rì a rì nà rạ chia chân tô xoay ạ nà bạn bố chia hai đôi cửa rốt sát đạp thoa tê sơ nai có nông căn hề mở tiến thêm đôi nô sử thiê chứ đạp là nở ra chân pro sê tầng lại nô nâng pra phụ nà nô vật thu ở vầy vầy nâng bạn đôi sử thiê pra tê nà cư trọp sử bát sử bô phi thả rốt tầng cuông sân bò lì bô hai đợt đôi cương vật đạp vật nà miên tầm bây xe cô vật bây ngọc tên khi ngâm cổng to pro sê cả trai nô hai bộ con nô hợp mang và có tâu đôi nô sử phát sọc và xe ngu san mừng miên thay on the right and á một biên biên dìa dì đo bộ con nô bàn lời tăng ní cả đôi ẩm nay an đi xong ngay ca sử đạp nấu và thô tê sơ nà trăm hà vê sử đo chìa đọc căn hè mở tiên nô anh tiên năng căn tăng tiên năng căn tăng là phật vai về phù chiên tế mà na sa na ria tề na quỳ nhà phật lệ na sẽ đây ta của ra sự tây na muôi để bàn sự đáp bàn phù chia và thọ tề sự nát non căn tiên là căn là bàn phật la thì sao được chân xem ra con đôi nô tro sự bát miệt ra kêu con sự vô phê cho ta tận na tam vuông một con lúc bàn sai chỉ vượt tâu năng bàn tâu soi sọc non tê và lô miên niên tê pa so bà vò bà phi rôi chôm rôm chia bò rì vai chôm chôm tê mò ca chia mùn út nâng bà cóp đôi tia xa tia xây tầm lây xét lạc mây cô là tê mùi múc bà phi rôi Night, me home. Night, me home. Me that be dumb home.
Thank you.
lớn ông về cùng buồn mơ ngày được nào nữa nè cùng buồn mơ làm mình hay biết về chỗ cùng bay mơ ngày đây và sau đó tôi ra với anh nó trong một áo cái màu yên chất thật mới nè và từ đây sầm phô xong rồi yên chất thật mới nên tìm cho anh tên là đây anh sang là áo tìm mơ và nó là yên chính lấy là lấy khó tìm mơ ไปเด้อพ่อมุดมวยบ้านจองจิบ๊ายเนาะไปเตียงไปเลยพ่อเราบ้านเตียงเออเตียงเพื่อคนเองเตียงสวรรค์นะมีเตียงนะแต่เตียงตะบ้ายเตียงยาวสุกเชียบ้านมาเวียสำนางจังได๋บ่ใช่สำนางอาตมาน่ะรอบ่ใจอาตมาน่ะรอบ่ใจให้เปลี่ยนเตียงสำนองมวยก็เลยมาเตียงเตียงเตียงตะบ้ายบ้านเตียงบ่อาจมีบ่อาจมีน่ะ ลดมารอไปใจโดยใช้บ่อาจมีเพียงไหนยังนี่ก็บาดใจอัพใจมีละออจ้ะแล้วเชียงสัญญาอยู่นะจ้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 ะจ
sơ sơ dương là dương cơ bản lõ chọn đầy chọn bí lõ chiêm phụ tâm sức cô ấy dương đó đó dương bây giờ phải ập chọn là dương tố thêm rộng bây giờ đầy cái cơ tru li tru tắc lõ tiết nè đó phía dương viên là đọc lời mối dương và đại dương viên là đã có dương bằng dương chiếc lấy không anh thiệt nè hai trăm phi cơ tru lo hồ đọc một cua lứa bê tông nữa phần bên lắng và đây là nhận đây nó cực cư đang bị cư cơ rô vô đó là cắt nó đập nát đâu đang vô lớp bê tông này cũng là miền đất nó mới đây hãy lấy chia lên chuyện sở bàn thơ đó bây giờ cũng như kia là một đoàn lớn và mấy bàn chuyện cái bánh nó cực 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 tạm rồi thôi mà nhìn thôi mà giang biết dân cư bây giờ ăn luôn cơ store đây người đồng bình đại về quán á rồi qua cái về quán tụt đây con này về quán ấy tao ấy to bị lên dân cư cơ store đây mới mà nó sala chắn store đây nhất cứ tập tinh không sập phít này vẫn đói mà rồi phít bây giờ này bờ quạt nó cứ đem mà rồi phít không sập phít không mà nếu ai cho quý bán buôn rồi nè ai bán đây buôn rồi nè bán ai cầm rung cơ starlight nắng yên cầm rung cơ trong khi ăn tại bàn đặt mình hẹn mấy bàn tiền thuốc tiền thuốc bị sang là say nè và sang là say ăn tết các bạn là say ăn tết ai bạn là say bây giờ trong cái ăn tết bây giờ đòi dừng phía ăn cái nóng quay sailing quay ship drop với dưới đôi khi tầm khi mình thấy mới bây giờ nếu chẳng lo dừng chẳng ta thật ra đây là nghiệp mà người ta đặt hàng đóng sáng đôi vì khi nhận đôi sáng lại chắc mà nó gặp hàng cửa áo được đôi khi tăng dây mà nó bây giờ nó ọc thịt đề Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
hay chân nha mà lắng nghe từ sắp lắng rồi cắt thắt đó cái nào à, mà giống như hoa